Jan manga mat dia jong kana gel phah lou. Jan mang dia jong kana dei lou. Tu chunga ka unu Pathen in ahinkho ama koma choldo dinga ana deisah jeh a ahinkho ana lahna chunga keiman jong Bangalore khopi a kona ka unu lungdamsa cha hijongle mu ding le ve dinga kana chena video hi chomcha ana ve u hite. O he jan mang hei mo, lom lou ka thu ja hi. Dam ding ngai a, vaikun na hi lou ham. Na hung vailhun ding nga in na sang lam gal dot nin. Idia kine na bang lou va. Lom lou thong nu nei si jing u hita. Chan eipeh uva mi ijat in tulai hatna eisei thimset lai tah jong i um thei jeh uvin Pathen ka thangvah in. Jan lah chun haosapu komin jong kan seiyin, haosapu jong pastor pa kom jong ka sei ati, kei jal a program hi hung leh ahin, nei na ngaidam uvin lang, haosapu ahi, naosa lang ho ahin, houbung lang ho ahin, chung uva ka kipah e. Apatna ding le achaina ding jong ka hepoi. Ka unu hi ka ngailu mama in. Ka u te dang ho hi ka ngailu poi kati ahipoi. Keini hi ina um sot pen kahi hon. Kei chung tah ahi. Ahitabang chun, loi bangin jong hinkho ka mang hon e. Ucha bangin hinkho ka mang hon e. Ka neo lai in, ka pa hi ama in angailu mama jengin. Ka pa hi Pune a keng semin ache. Tulai tobang pon train a che hi phat sot tah la ahi ti chun. Ka pa hi angai mama in akap ji. Nomtah a kichep ma. Kho helou a kichep lai tah jongle. La khat nin, vo ka pa, vo ka pa tin lukhu nin atao e ti. Ka ga sa ji, ahile ama akap ji. E pa tin akap ji, ka ga gel ji. Ka pa thi ni jong chun, hibanga kineppi a, athi le abei hel jeng e ati. Ama jong, hitabang chun, tuni hin ka ga gel a. Ka pa hi, ka u te ho hi, ka pu te ho hi, ngaicheng tamtah toh, van gam a kimuto khom ding u ahi. Ka ga gel a lang khat in ka kipah e. Ahung dammo, ahin hospital ahung lhung ahi. Kei jong hung ding kati in ahile. Ahung kijen jen ji le, ahung oldom dan in aum teng le, adam ngal teng le, kiche tan ding kati. Sum jong kanei pon, imacha kanei pon. Hijongle, panna thei thei jin, akam to in kapang. Hitabang chun, tunin ka nem boi. Ka lungdon sel ama jong ka phone in, Ama chun adamsah jeng thei ding kagel. Ama jal in Pathen kathangvah in. Chule Deputy Director pa ka u Kaikam hi. Phat seh a boi seh a kahon. Ama in asei sei chu hospital a chu mo jui jui jeng diu a kagel. He o, nang naboipi lou le kati. Phat jouse. Tuni hi hung ham hung lou ham kahe poi. Ama chunga jong kakipana sei jou lou kahin phong in. In langa ho chu ka u te hon, ka u te hon, nao te hon ahin sei ta. Lang chu kin kana he poi. Gal a kona chu panna thei thei a kahung pan chu ahi. Akam tua hung pang kahi. America gam kol le vai ho san in chu. Amu khalou, ahe khalou in chu. Mitlhi long ataopi. Sum le pai panna thei jong apang uve. Mi ngailut achan dan. Pathen henga katao chu Pakai, damsah in khat beh beh maicham kisem hen lang. Leiset a mi genthei pen a kigel hijongle Pathen haosatna in, Pathen mi ngailutna in, mi jouse lungthim a thu asei a, mi jousen angailut a, mi jousen alungset a. Mu hen lang hel e ti hi Pathen henga katao e. Hinla chu Pathen program ahipoi. Hijeh chun tunia Pathen program joh chu ahitai. Jan lhah in athu in hetsah sah u chun sum jong kanei poi. Ahinla kache lou le thei lou ahi tin kakigel in. Kachate la alen nu le alen pa la kan dalha. Chuchun le RT toh kakou in. Itia kahung kile jong kahepoi, i kati jong kahepoi. Nangin nanaote ho nana kive hon te kati. Hung nading sum jong kanei poi. Ahivang a chun kache le kati. Hitabang chun ticket kah ding chu aumin. Ahile Covid test akibol lou le hung thei kit talou phat kati. Nilhah pung 6 ma, pung 5 vel a thu kaja hin, pung 6 a chun, hitabang chun, pot ding von ho, akoi thei thei, an sem thei thei chu kachaten eisempeh, ipi kahin kipoh am jong kahepoi. Chun, naote ho khat, Haoneo, Dongel, aman jong eiboipi nasatah in. Test ho hihen lang ticket ho abonchan eiboipi. Chate nadonna in kati a, sum kapeh un ada in. Ahile mi min tou thang ahin, ama in jong agari ahin podoh in hung thei. Thao te kisun in kati u alom kit poi. Adabang chun, houbung in jong. Ahile nilhah pung 6 ma kahung doh chu. Airport a kachu kiboi den u le, ana, ana, thil jouse kasuhchai. Ahile pung 12 masanga hung lhung ding flight aumpoi, khat seh seh aumin, hiche chu Delhi a, khovah kei a nga ding ahi. Pung 6 a pat a tu gei hin bu jong kane lut thei poi. Tui jong kadon le lut poi. Airport a jong imut ding kati jongle ka imu poi. Ahi ti dong to ding chu. Ana hele, adam lai chu thi le. Cheng khat beh sei thei leng ti. Ka kigel in, khovah kei airport ka mitlhi long. Tamsen. Airport pung 12 Delhi ka hung in, pung 7 makhai gei ka tou in. Imu lou kei ka hung in. Airport na jong ka tupa Lalboi in hung pui kit. Ama ka vet le na ka sa cheh kit. Achapa bei a Guwahati a kona car a ahin kipom lhung kei kati le. Ama ka mu le ka lai ne. Ka unu ka gel le ka lai ne. Ka lunggel lung ipi, hoilai a pat a, hoilai a seichai ding ham ti jong ka hepoi. toh phone a kakihou teng le, nanao ati jin, ama hi kei sanga neo dan in aum. Ahivangin lunggel kakisei to hon. Kasei bang chun keini aum sot pen kahi khom in. Akivop sot pen kahi hon jin, lunggel tamtah kasei khom ji hon. Genthei na hihen lang hahsa na kipah na hihen. Kapa hi lunggel seina kani, kapa deida. Tuin aman eidalha kit. Kaga gel a. Hahsa kasa mama jeh in, insung hi thina in vai alon ahung tam lheh tai. Mihem hina in lungneona tamtah um jin. Keima jong Pathen a katoh nai. Kalhasamna tamtah um jin. Mi tamtah in het ding ahi. Pathen helou a hinkho kana man. Hijongle kanu kapa taona, ka u te taona jal a tunia Pathen a katoh. Katoh ho jong adingdoh chin jong aum hih lai. Idalhah le ministry ho jong bei ding ngen tabang na um nalai tabang. Kagel jin, na kasa mama jin. Tunia hi alou thei lou a. Ka unu le ka upa hi aneo pen hi hon jongle ka u te la. Amanin jong lunggel asei nei, ken jong lunggel sei nei kati. Ka upa jong hospital a kon in eihin phone seh le, amitlhi lou. Ahung damdoh dom tai, vana um de tai, akipa den den, ajing le dammo tai kiti. Adammo a pat a tuni a hin kei kipah tah in hinkho kaman kha poi. Phat jousea Pathen henga kataopoi. Khatvei le Pathen henga kakiphin, kataopoi, kakiphin thoi. Hinla Pathen in tuni ateppi nikho lhung ahitai. Leiset in dei jouse kichang le, vangam jong kingai lou ding ahitai. Tuni hin kangai cheng ho, kakileppi cheng atamjo hi van lam a um tai. Leiset sang, leiset lam sang hin van lam ngai le tamjo tai. Tun ama jong van lam a um, ache masa ngai cheng toh um khom ding. Kaga gel chi. Keihon, ka u, alen teni ka u Bep, ka u Hingboi le ka u Chin tailou hi adang jouse kapa hi adam lai kamu kha poi. Kahet uva pat a chu akeng lang khat kitah tah le. Tunin van lam a um hon kapa hi akeng lhingset a mu ding. Ka u nu jong tunin amu ding. Kipah tah in lengkhom ahi ti kagel ding. Hinla ka upa ahi, ka tute ahi, kaga tilkhou nom pen tah chu, kinepna neite hi vana Pathen anga nikhat le kimuto diu ti chu kinepna. Hiche chu kilhamon ding u te ti chu kasei doh nom hin tin. Kei chu ahung houlim jongle ka u Songthang jong aum nalai in, pute dinmun chu aman asei, ka u khat in sei in tin, pute dinmun a chu pon jong kaga khu nom in, kanu toh kei jong pon khum kati chu keima houlimna chaina tan kakipah e. Amen. Amen. Kalel ngam poi ka jo koma. He nu na tan na thim thu hi. Tai kho lova pai ding hita, lungdon lunlhin ei chup den te, ka jon lai dip dam in na ko, ka ngai ka chun u ngai. Nang ka a lhat thei ham, tin thei top ka so ve. Sum le pai a lhat theina hi tapoi. Thao lha se hi o, pel thei lou lai tan hi tante. Ka it behseh e ka chun ngai. Damsung hinkhon na mil jou pouving e. Ka lel ngam poi ka so koma. He nu na tan na thim thu hi. Tai kho la va pai ding hi ta, lungdon lunlhin ei chu den te, ka jon lai di dam in na ko, ka ngai ngam poi o ka chun u ngai. He nu na sen ang koi, ka jo kan khu ding hi. Nidan khat jong nang um lou va mong lou. Iti hin khu hi mang hen na tia na dalha ham. Na se lung o mong hi na mo. Nang ngai jeng tha nem in amau mau ve. Ka lel ngam poi ka so koma. He nu na tan na thim thu hi. In mun program ho jong hoi ta kei a chi na chi a nangin nei mapui chang se din na min sang pen kan thangvah e. Ka ban kit a Pakai nangman khangdong thahat te nangman na manchah a, tuni ka sopinu lungdamsa koina ding mun ho jong kitup tah a eina sempeh uva khangdong te jong Pakai nangma phattheibohna jal a amahon jong hiche ho jouse jong jona chan geiya nangma nana pui tah jeh in na min ka thangvah e. Tunin Pakai nangma thutepsa banga hiche ka sopinu hi leiset chu leiset soh kit ding le vut chu vut soh kit dinga hiche lai khu sunga hi kahin koilut uva, leiset toh kahin chopel ding u ahitah jeh in, jouse na phattheibohna ngaicha e, ka Pakai Jesu mina ka tung hi. Amen. Tai kho la va pai ding hita, lungdon lunlhin ei chu den te, ka jon lai di dam in na ko, ka ngai ngam poi o ka chun u ngai. Insung hahsat genthei jouse kile nunga, nopna hinkho chomkhat jong mang louva, ka jo ngaito chomkhat beh nomin lengkhom le chun. Na van choi cheng si lungdam dia, si lunglai nau banga kilhem jou lou. Tuni tarik 25, alha lha 9, kum 2021. John bung 11, chang 25 chu khatvei hin sim kate. Jesun amanu jah a, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan u chu thi jongle hing ding ahi. Pathen in ati chu, mun mang thei louva hung thou a, manmo a, hitu chu manlu tah a hung thou kit ding ahi ti chu isei doh ding tin. Hiche toh kilhon a chu, tunin ama jong hilai mun a hi Pathen in amithengte akou kitna nikho nga a chu ikoi ding ahi tah jeh in, hiche amun le song ho jouse hi, hiche lhan song ho jouse hi Pakai Lhagao vin hin umpi jing hen lang, asuse thei mihem a kona hi hen lang hen, tia keima Pakai lhacha khat hina a kaphondoh hin tin, tun jona ho ichan u toh kilhon in keiman taona khat hin nei katin, taona inei chai teng le, lama ibonchauva ikilese te. Kalel ngam poi ka jo koma. He nu na tan na thim thu hi. Tai kho lava pai ding hita. Lungdon lunlhin ei chuk den te. Ka jon lai dildam in na kou. Ka ngai ngam poi o ka chanu ngai. Ka ngai ngam poi o ka chanu ngai. Pakai, tuni a adam nalai ti jong, nangman lungmonna, lhamonna neipeh uvin tin jong ka tao ahi. Tu phat na hiche lai mun a lhan na ka tohgon ho, nangma suhhoina jal a jona ka chan tah jeh uva kipa thu hi sei a, ka maban hinkho uva nangman eimapui kit uva, Pakai tua hilai mun a kona in mun kahin jot ding ahi tah jeh in, nangman neilhonpi jing uva in mun ka lhun tah jeh uva, eiching jing jeh kati uva, Jehovah ka Pakai u na, Jesu mina ka ti uve. Amen. O he jan mang hei mo, lom lou ka thu ja hi. Na hung vailhun ding, nga in na sang lam gal dot nin. Idia kine na bang lou va. Hinla lungngaina le thavaina nitin in ei bom jing. Lim neitu ka Lal Jesu ka ngai e. Ei umpi jingin, o ka Lal Jesu, nang lou monna um lou. Leiya min phatna le lou ka hol lai in, musit beidonna le lungkhamna nitin in ei bom jing. Lungmonna le kipana kim neitu ka Lal Jesu ka ngai e. Ei umpi jingin, o ka Lal Jesu, nang lou monna um lou. Leiya hausatna le loupina, monna kim lou. Lal Jesu neitu te a din vang, monna kim ahi e. Lungmonna le kipana kim neitu ka Lal Leiya hin lungmonna le kipana kaholin um jing. Lungmonna le kipana kim neitu ka Lal Jesu ka ngai e. Ei u nang lou monna umlou. Leiya minthatna le loupina kahol lai in, musit beidonna le lungkhamna nitin in eibom jing. Lungmonna le kingai e, ei umpi jingin, o ka Lal Jesu, nang lou mun. Leiya hausatna le loupina, Lal Jesu neitute adin vang e. Lungmonna le kipana kim neitu ka Lal Jesu ka ngai e. Ei umpi jingin, o ka Lal Jesu, nang